Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu realiza sorumutu ho Ministériu Administrasaun Estatál kona-ba bolsa Mérita ba estudante sira ne'ebé hetan valór di'ak iha Timor-Leste. Sorumutu ne'e realiza iha salaun INFORDEPE Matadouro, Dili, kinta-feira semana ne'e, loron 15 fulan Dezembru tinan ne'e. Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, iha nia entrevista hateten, sorumutu ne'e fokus liu ba programa rua, Bolsa Méritu ba melhores klasifikadu, estudante finalista no eskola iha uma. Bolsa Méritu ne'e aprova ona iha lei GOP, Grande Opções do Plano, husi Parlamentu Nasionál, hodi atribui bolsa mellór ba estudante sira ne'ebé mak liu iha ezame nasionál. Iha mós paisajen do siklu no Programa Bolsa de Mérito ba melhores classificados, estudantes finalistas, no ida fali maka eskola iha uma. Bolsa de Mérito ne'e, hanesan ohin hatene katak aprova ona iha lei GOP, Grandes Opções do Plano, husi Parlamentu, ne'ebé ke atribui bolsas ba mellór estudante sira ne'ebé ke liu iha ezame nasionál, iha mós pasajen do siklu, ou mós pasajen de klase. Entaun, ita dezenvolve ona nia matadalan, prontu hotu ona, agora ohin diseminasaun mós halo ona, ohin koordenasaun para ida-idak haree nia kompeténsia. Kompeténsia husi be Ministériu Edukasaun nian saida, husi Administrasaun Estatál nian, liuliu sira iha autoridade munisipais nian, oinsá. Ida-ne'e mak ohin ita halo. Esplikasoens téknikas, ohin DG fó tiha ona. Eskola iha uma mós, hanesan ita hatene katak iha munisípiu Dili la'o tiha ona, i sentru Lukida mak la'o durante fulan tolu, fulan haat, aban. Nia dehan, Ministériu dezenvolve no disemina ona. Reportajen Sabina Sansa, Prisca Sara, Televizaun Timor Post.